لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray wano woowirɗen non, hiɗen janngude nde deftere wi'eteende A'malul Qulub, bi maanaa golleeji ɓerɗe ɗen, woni ko winndi ɗum Fadilatu Cheikh Muhammad Salim Munajjid, hafidahullahu ta'ala wa ra'a. Haray haa jooni ɗen ka al amru bil ikhlas, yamiroore nden fii laɓɓinangol Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ari kon ka Qur'aanaare teddunde. Ɓe wi'i, "Wa qad awsa Allahu nabiyyahu sallallahu alayhi wa sallam." Ko haqiiqa Allaahu wasiyike annabaajo mum, wa ummatahu e mofte maɓɓe ɗen, ma'ahu wattidi e maɓɓe, an yakunu nde ɓe laatoto, ma'a ahlil ikhlaasi wondude yimɓe laɓɓinanɓe Allaahu ɓen. Fa qaala, o wi'i, "Wasbir, muññintin, nafsaka, wonkii maa kin, ma'a alladhina, wondude ɓe, yad'uuna, ɓe no toroo, rabbahum, Joomi maɓɓe, bil ghadaati, bimbi, wal ashiyyi, e kiikiiɗe, yuriduuna, hiɓe faalaa, wajha, yeeso Allaahu ngon, bi maanaa hiɓe faalaa weli Allaahu subhaanahu wa ta'ala, ɓe ɗaɓɓiraa ɗum goɗɗo goo. Wa wasafa alladhina, Allaahu on kadi, yaani o sifii kadi ɓe, yuriduuna, ɓe no faalaa, wajha Allaahi, yeeso Allaahu ngon, ɓen non no kamɓe humul muflihuna, ko ɓen woni malaaɓe ɓen. Fa qaala ta'ala, Allaahu toowɗo wi'i, "Fa aati dhal qurba, jonnutu jon ɓadal enɗan ɓen, haqqahu, haqqee makko on, wal miskina, e miskinaajo on, wabna sabili, ɓiɗɗo laawol." Wa dhalika, ɗum ɗon no khayrun, ko ɗum ɓuri moƴƴande, lilladhina, wonan ɓe, yuriduuna, ɓe no faalaa, wajha Allah, yeeso Allaahu on, wa ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul muflihuna, ko ɓe woni malaaɓe ɓen, ɓay ko fii Allaahu subhaanahu wa ta'ala, ko fii yo Allaahu weltano ɓe, ɓe ɗaɓɓinaa goɗɗo goo. Wa wa'adal mukhlisu, Allaahu on kadi fodii laɓɓinanɗo mo on, bin najaati, daɗugol, minan naar, immorde e yiite ngen. Wa rida, e weltorgol kadi, yawmal qiyamati, ɲande darngal. Fa qaala ta'ala, Allaahu toowɗo wi'i, wa sayujannabuha, arma woɗɗintinange yiite, al atqa, o huloowo Allaahu subhaanahu wa ta'ala, alladhi, o yu'ti maalahu, mo no okka jawdi makko ndin, yatazakka, himo laɓɓinoo. Wa ma li ahadin, alanaa non hay gooto, indahu, ka makko, min ni'matin, neema, tujza, mo no yoɓee. O waɗiraali ɗum illa ibtigha'a, sinaa ɗaɓɓugol, wajhi rabbihi, yeeso Joomi makko ngol, al a'la, ɓurɗo toowude on, wala sawfa, arma oo ɗoo, yarda, o aroya weltagol ɲande darngal. Wa dhakara min awsafi ahlil janna. Allaahu on janti kadi nooneeji yimɓe aljanna ɓen. Al ikhlas woni laɓɓinangol mo ngol fi duniya ka aduna. Fa qala ta'ala, Allaahu toowɗo wi'i, "Innama nut'imukum," ɓe wi'i, annde ko men ɲamminiri ɓee ɗoo, li wajhillaahi, ko fii yeeso Allaahu, ko fii weluyee Allaahu on. Laa nuriidu minkum, maa ko men ɲamminiri on ko fii weluyee Allaahu on. Laa nuriidu minkum, men ɗaɓɓaa immorde e mon, jazaa'an, njoddi, wala shukuura, wanaa jarnegol. Ko Allaahu subhaanahu wa ta'ala men ɗaɓɓi yo weltano men e mum. Wa wa'adal mukhlisiina, Allaahu on fodii kadi laɓɓinanɓe mo ɓen bil ajril azim, njoddi mawnundi, fil aakhirati, ka laakara. Fa qaala ta'ala, Allaahu toowɗo wi'i, laa khayra, moƴƴere alaa, fi kathirin, e ko ɗuuɗi, min najwaahum, e conndi maɓɓe ɗin. Illa si wonaa man amara, o yamirɗo, bi sadaqatin, sadaqa, aw ma'rufin, maa o waɗi moƴƴere, aw islaahin, maa o moƴƴini, baynan naasi, hakkunde yimɓe ɓen. Wa man yaf'al dhalika, kala waɗɗo goɗɗum e ɗii ɗoo tati, ibtighaa, hara kono ko ɗaɓɓiri ɗum, mardatillaahi, ko weluyee Alla on, fa sawfa nu'tiihi, Alla on wi'i, arma Allaahu on okka mo ajran, njoddi, aziiman, mawnundi, sabu ko waɗi kon. Joom men wi'i, man kaana, kala laatiiɗo, yuriidu, no faalaa, harsal aakhirati, ngesa laakara ngan, nazid lahu fii harsihi, men ɓeydanay mo ngesa makko ngan. Wa man kaana, kala laatiiɗo non kadi, yuriidu, no faalaa, harsad duniya, ngesa aduna ngan, nu'tiihi minhaa, men jonnay mo ɗum. Wa ma lahu, alanaa mo non, fil aakhirati, ka laakara, min nasiibin, keɓal. Fi sunnati nabawiyya, ko honɗum ikhlaas on yamiraa ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam? Ɓe wi'i, laqad bayyana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, ko haqiiqa Nelaaɗo on ɓangini ahammiyatul ikhlaas, ko konte importance ikhlaas. Wa sidq fi niyya, e goongugol ngol e anniyeeji ɗin. Wa ja'ala, waɗi, midraaral a'maal, battane golleeji ɗin, alayhima, e dow ikhlaas on e goongugol ngol ka anniyeeji. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ittama e Umar ibn al-Khattab qala wi, qala sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, innamal a'mal, annde dey golleeji ɗi ko kontirte binniyaati ko anniyeeji. Wa innama li kulli mri'in, annde nootani kala neɗɗo ma nawa kon ko anni. Ɓe wi wa hadal hadith, oɗo hadith, min ahammil ahadith, no jeyaa e hadiseeji ɓurɗi himmude ɗin, annabawiya, hadiseeji Nelaaɗo ɗin. Ishtimali, sabu mooɓindirgol mo, ala qa'idatin, e dow qaida shari'iyyatin, sariyayankeejo, tadkhulu, hino naata, kullal ibadati, dewe ɗe fof no naata e nder o hadis. Wala yustathna minha, ittitaaka e nder o ɗo shay'un, hay huunde. Fa salatu, julde nden, wa siyamu, korka kan, wal jihadu, waɗu jihaadi on, wal hajju, waɗugol hajju on, wa sadaqa, ittugol sadaka on, wa ghayriha, e ko wonaa ɗii ɗoo, minal ibadati, e dewe, kulluha, ɗi fof majji, muhtajatun, ko ɗi hatonjinɗi, ila niyyati saliha, faade e anniye laaɓuɗo, wal ikhlas, e laɓɓingol, fil amali, e golle. Ɗii ɗoo ɗi fof majji hiɗi hatonjini yo taw hara anniye neɗɗo on no laaɓi, ko fii Allahu subhanahu wa ta'ala woni waɗande, hara ikhlasu no ton, goɗɗo heɓaali geɓun e ko ko woni waɗde ɗi fof majji. Walam yaktafi annabi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo yondinoraali bi bayani hadhihi al-qa'ida linnasi, ɓanginangol e o qaida ɗo nande yimɓe ɓen. Wa anna madara al-amal, wonde no battane golle ɗen ala niyya, ko e dow anniye on woni. Bal ko woni dakara jumlatan, wande o naali tun ko ɗon. Niyyatiha, sabu himmugol ɗii ɗoo, ko ɗum ɓe addani. Wa min tilkal a'mal, no jeyaa ɗin golleeji ɗi Nelaaɗo maaki ɗoo, at-tawhidu, tawhidu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ma qala abdu, jiyaaɗo wiyaali, la ilaha illallah, alaa reweteeɗo e dow goonga sinaa Allah on, qattun, hay nde wootere, mukhlisan, haray mo laɓɓinani Allah on, illa futihat lahu, sinaa udditante mo abwaabu samaa'i, dambuɗe asamaawje ɗen, hatta tufdi ilal arshi, haa yottoyo ka arshi, majtanabal kabaa'ir, fodde mo woɗɗiti bakkaatuuji njani. Si on tii woɗɗitaaki bakkaatuuji njani ɗin, waɗɗitotooɗo bakkaatuuji njani ɗin e tawhiidi ɗi yaadata. Ko bakkaatuuji tosooki ɗi yaadata e ɗum. No jeyaa e mum al khuruju ilal masajid, yaltugol ka yaha ka juulirde, bi maana iwgol ka suudu mum yaha ka juulirde. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, salatu rajuli, julde neɗɗo, fil jama'ati, ka julde jama, tuda'afu, sowete, ala salati, e hoore julde makko nden, fi bayti, ka suudu makko, wa fi suuqi, e ka marse makko, 25 da'fan, 25. Wa dhalika, ɗum ɗon no annahu, no kanko, idha tawadda, si o salligi, wa ahsana al wudu'a, o labini, o moƴƴini salligi on, thumma kharaja ila al masjid, refti o yalti o yahi ka juulirde, la yukhrijuhu, hara yaltinaali mo naɓi ton, illa salatu, sinaa julde nden, lam yakhtu, o tippata khutwatan, taaɓande, illa rufi'at lahu, sinaa ɓantante mo, biha, sabu nden taaɓande ɗon, darajatan, darja, wa hutta anhu, heefete itte, bi maana montante mo, biha, sabu nden ɗon, khatiyatan, goopi. Fa idha salla, si o juuli, lam tazalil malaikatu, malaikaaɓe ɓen seerata, tusalli alayhi, hino du'anaade mo, ma dama fi musallahu, banni himo ka nokku ka o juuli ɗon. Ɓe wi'a, Allahumma salli alayhi, Allahu mantu o neɗɗo, Allahumma arhamhu, Allah yurme o neɗɗo. Wala yazalu, seerata, ahadukum, goɗɗo e mon, fi salatin, himo julde, mantadara salat, fanni himo habbiti julde goo. Bi maana, neɗɗo on juula, si no faalaa wi'en futuro, o habbito geeƴe, haray ko kontaa ɗon ko wonɗo julde hakkunde kon ko jooɗi ɗon, ɓay ko julde kadi o habbi. Hara naa goɗɗum goo habbi. As-siyamu, korka kan. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nela sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, man sama Ramadan, kala hooruɗo lewru suumay, imanan, hara ko gonɗinal o hoori, wahtisaban, e ɗaɓɓugol baraaji ko woni e mun kon, ghufira lahu, yaafante mo ma taqaddama, kon ko o ardini, min dambi, e bakkaatuuji makko. Ɗo laaɓi. Ɓe wi'i ko kala hooruɗo lewru suumay haray mo wondi e gomɗinal. Go'o. Ɓaawo wondude e gomɗinal, hara kadi ko baraaji o ɗaɓɓi. Naa o hooray tun fii fow hoori. Anno buy ko nooride sa ni a tawro, na tawde mi hooraali fow no hoori. Naa ɗum ɗaɓɓa. Ɗum Seek Usaymin, rahimahullahu ta'ala, ɓe maaki, "Anniyatu attaqarrubu ila Allahi ta'ala." Ɓe maaki, "A'malu ahlul ghafla ko aadatu wa aadat, yani ibadatu ahlul ghafla ko aadat, wa aadatu ahlul yaqaza ko ibadat." Hollugol anniyan ko woni importance kon e sabu hadith arɗo ɗo, ɓe wi'i dewe yimɓe ɓe anndaa diina, ɓe faamaa fii diina kan, wo dewe maɓɓe ɗen fow wontii no aada. Ɓe alaa ɗe waɗirde imtithalan li amrillahi subhanahu wa ta'ala. Ko ɓe woni waɗirde dewe ɗe, ko wi'ugol ɓe wowti. Mbowdi non ko aada eɗen anndi ɗum. Ka aada ko Arab, li anna ya'udu ko ko yaata Arab wiyetee aada. Jooni non ko dewal ko waɗirte ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi si innaa ko iimaanan. Ko ɗum waɗi si suumayee ɓattike mo ɓenna yo hebule, yo hebule. Jamaa on ballitoya, sooda sukkar, sooda maaro, sooda ɗum. Tawi naa ɗum woni ko hebulortee kon. Ko hebulortee kon ko tashiihu iimaanihi taw, sellina gomɗinal ngal. Ka, ko ɗum atti, ko ɗum waɗi ka Lakhdari ɓe wi'i, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashiihu iimaanihi." Sellina taw gomɗinal makko ngal, ko ɗum atti. Ko adii dewe ɗe fow, so yii joomi men nde no fawa ɗe, o ɓeydora e ɗum gomɗinal e mum. Ko ɗum si Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wi'i, "Idha sami'ta Allah yaqulu, ya ayyuhalladhina amanu, a'ir sam'aka fa innahu khayrun yu'mar aw sharrun yu'mar." Sa nani tun joomi men wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu," wo ɓannu noppi ma ɗin heɗitoɗaa. Allah on no yamirde moƴƴere ma e marde bon. Ko adii ko woni, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam." Ka. Si naa ɗum almuslimuna faqat hewtuɓe ɗon feƴƴaali ɗon ɓen, si ɓe hoori, a taway naa iimaanan wa naa kadi wahtisaaban. Seedee mum, kamɓe ɓe anndaa jemmaaji goo no ɓuri ñalormaaji ɗin teddude, jemma ɓe waala waɗugol boneeji, waala zuugol lido, waala zuugol daam, woɓɓe nodda rewɓe haa annda subaka on hewti, woɓɓe heɗita musique, woɓɓe fiima ka futuro e ɗon. Ɓe faamaali jemmaaji goo no ɓuri ñalormaaji ɗin. Woɓɓe ɓen waala hiirude fii yo ɗaano fino e 18 heures wi'a no hoori. Ko wi'a ko man saama Ramadan, hooruɗo suumay iimaana. Ahaa, hara ko gomɗinal o hooriri, wahtisaaban e ɗaɓɓo baraaji. Naa fii fow hoori de o hoorani on ɗon. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, bakkaatuuji makko tosooki ɗi o ardini ɗin fap, Allahu yaafoto. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man saama yawman fi sabilillah." Kala hooruɗo ñallal gootal tawi ko fii Allah o hoorani ngal. O wi'a jooni ko ɗo woni haala kan. Ba'ada Allahu wajhahu. Allah woɗɗintina yeeso makko ngon anin naar, gaa e yiite ngen, sab'iina kharifan, e kharifuji 70. Bi maana, ko ko yaarete 70 ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗintinay mo ɗum, kono bi maana ko si ko hooriri ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. Ko adii hawnaaki, woɓɓe no hoora hara naa fii Allah subhanahu wa ta'ala ɓe hoorani. Woɓɓe hoora fii yo ƴettu passeport mum, woɓɓe hoora fii yo visa heɓo, woɓɓe hoora fii yo bac heɓo, woɓɓe hoora fii yo brevet heɓo. Ɗum ɗo fow no waɗde. Kono hooruɗo tawi ko fii Allah on hoorani on, ko on wi'a, wanaa hooruɓe ɓen fow dey. Ay. E qiyamul layl, daragol juulugol jemma on, qiyamul layl. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man qama Ramadan," kala dariiɗo jemma suumayee, iimaanan, hara ko e dow gomɗinal, wahtisaaban, e ɗaɓɓugol baraaji ɗin ka Allahu, ghufira lahu, yaafante mo, ma taqaddama, kala ko ardini, min dambi, e bakkaatuuji. O ina juulugol ngol tun. On anndi ɗii ɗoo fow ko ɗum waɗi o hadis, "Innamal a'malu binniyat," karamokooɓe ɗuuɗuɓe no fuɗɗorde mo e defte mum. O anndi karamokoojo gooto yo woni kanko so winndayno, so winndiino deftere, kanko kala dambugal ngal udditayno winndugol ngol ko hadis on o fuɗɗorayno. Hollugol ngal dambugal ɗon kay ko innamal a'malu binniyat. Tellement ko hadis on mari nafoore e mum. Si on ti juuli qiyamul layl tawi ko fii ko janngetee kon ko weli kon on juulanoyde, naa fii yo Allah o yoɓu mo ɗum, ɗo kadi o heɓataa baraaji. As-sadaqatu wa dhikrullah. Ittugol sadaka e jantagol innde Allah. Fa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abi Hurayra, ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ga e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wi, "Sab'atun, jeeɗiɗo, yudhilluhumullahu, Allah on ɗowdinoyay ɓe, ta'ala, towɗo on, fi dhillihi, ka ɗowdi makko, yawma la dhilla, ñande tawi ɗowdi alaa, illa dhilluhu, si naa ɗowdi Allah subhanahu wa ta'ala." Darngal taa e leggal alaa, ɓenɗo alaa, duulal alaa, goɗɗum goo alaa, naange ngen no ɓattii, ɗowdi alaa, si naa ɗowdi Allah subhanahu wa ta'ala ni. Wooday non sifaaji jeeɗiɗi ɗi o ɗowdinoyta nden ñande e ley ɗowdi makko ndin. No jeyaa e mum imaamun aadil, Ardiiɗo nunɗuɗo. Imaam ɗoo, wi'en ardiiɗo nunɗuɗo, ɓay wi'ay tun imaam goɗɗo feƴƴa ka, yaa jooɗoo ka nder juulirde. Wi'a ko ɓe wi'a. Imaamul aadil no fuɗɗii taw an e ɓeynguure maa nden taw. Ari halfinaaɗo gila yimɓe ɗiɗo. Ari hewti chef de quartier, hewti imaamu on ɗon, hewti président de la, kala ardinaaɗo ko imaamu wi'etee. O taw o nunɗa. Wa shaabun e suka, nasha'a mawnuɗo fii ibadatillahi e dewal Allah. Hara naa o ara haa nokku goo o eɓɓitani hoore makko. Hara gila o jibinaa o fuɗɗii njanɗude, ko e ɗun ɗon o njanɗi. No jeyaa e mun ɗowdinoyteeɓe ɗon ɗon. Wa rajulun e gorko, qalbu ɓernde makko nden hara mu'allaqun ko yowitiiɗun fil masajid ka nder juulirɗe. Hara neɗɗo on si mo ka juulirde, hakkille ɗen no ka nder juulirde to. Si o yalti kadi hara hakkille ɗen kadi no hoota ka juulirde. Kono si tawii hiɗa ka juulirde hakkille ɗen no ka boutique. Hiɗa ka boutique hakkille ɗen no ka boutique. Ay ɗoo wanaa o ɗoo wi'a dey. Ɗoo kadi non hoɗugol ɗoo welaa fii, no weli non janngude. Wa rajulaani e worɓe ɗiɗo kadi tahabba ɓe weldiri fillaahi fii Allah. Wannon ɗoo kadi buy ɗoo. Kala weldayɓe ɓen miɗo yiɗiri ma fii Allah. So on ndaari on tawi wan. A yi'ataa oya no ɗuytoo e diina, yaha walla mo, wi'a wakkilo. Ka. Wi'ugol, a, hiɗa welsini de wakkilo ɗen. Yahon jooɗo ɗoo wi'a ko addanen deftere jannge. Alaa. Jooni non ko fii Allah ɓe weldi fii mo, ɓe weldi fii mum, o fii makko alaa ton geɓal. O alaa ton geɓal. Ko fii Allah non. Ko si haaju waɗi o naɓa mbuuɗi, naɓa ɗum. Ko fii Allah mi weldi ɗoo, o hoye. Ko fii ɗon mari ko naɓanon mo ɓe. Ñande welɗon fii Allah on, naa naɓindirangol e haajuuji tun yiidoto. Ka. Ijtama'a alay, ɓe mooɓondiri, ɓe wondi e hoore fii weldugol fii Allaahu on taw. Wa tafarraqa alay, ɓe salii sertude kadi, maa si tawii kadi ɓe sertay hara ko fii Allaahu on kadi. Hara ko si wonii oya acciti fii Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Wa rajulun e gorko da'athu imra'a, nodduɗo mo sonnaajo, daatu mansabin, joomiraawo dambe, wa jamaal e ŋari. Sonnaajo tawata ŋari no woodi, ko ɓiɗɗo ministre maa ko ɓiɗɗo ɗuma, annde ɓay ko ministre e patron ɓurɗen teddinde, hari law ko karamokoojo, jooni ko ɓiɗɗo ministre e patron, taa o no mari wa ɗen dambe, maa ɓiɗɗo président. Taa kadi ŋari kin no ɗon, o ara ka weddi, o nodda ma e hoore makko. Neɗɗo on o wi'a, "Inni akhafullah, min miɗo hula Allah on." Oo ɗoo kadi on ɗowtinoyte ɗon. Ɗoo kadi welaa hoɗude. Wa rajulun e neɗɗo gorko, tasaddaqa bi sadaqa, o itti sadaqa. Fa akhfaha, o suuɗi sadaka on. Hatta la ta'lama shimaluhu, haa tawi nano makko ngon anndaa ma tunfiqu yaminu, ko ñaamo ngon itti kon. Bi maana tellement ko suuɗi kon. Ngo si no marnoo gite ngo anndaa ko jeli ngo ɗoo jooɗi. Kono goɗɗo ko anndi. Alaa. Wa rajulun e gorko zakara Allah, o annditi Allah on khaaliyan kanko tun ka weddi. O woni kanko tun o miijitii fii tagoore Allah on nden, fii Allah subhanahu wa ta'ala. O miijitii fii Joomi men fa faadat aynaa, gite makko ɗen ibbugol. Ɗun ɗoo kadi ɗuuɗaa. Mo gondi mun ibbi annde o aray ko boutique on perdi fayda. E feƴƴay. Al jihaadu, jihaadu on, qaala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo ɓe maaki, man ghaza, kala waɗɗo jihaadi fii sabilillah. O wi fof ko fii sabilillah. Fii Allahu on. Walam yanwi, hara o anniyaaki illa iqaalan, sinaa fii ɗun ɗoo, falahu ma nawa, haray no woodani mo ko ko anni, ko ko anni. Ittiba'ul janaiz, jokkugol surrande, bi maana fii fure. Ko ɗon ka? Ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ittaama e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, annahu no kamɓe qaala ɓe maaki, man ittaba'a, kala jokkuɗo janazatan fure, muslimin julɗo kadi. Ahaa. On faami? Anndi enen buy e men jokka e fureeji heeferaaɓe ara no jokka wi'a ko ɓe amin. O oy muslimin. Charte on ari, julɗo. Imanan, hara ko gomɗinal kadi. Wahtisaaba, hara naa noototooɓe téléphone no jala e nder fure on, no ronda, no waɗa pagaille, no fija nder ton. Maa ko yayri wanaa fure o yurmi ɓe. Naa faalanegol o aljanna ɓe jokkani, ko ɓay hiɓe gollida e joom fure on, bi maana e musiɗɗo mayɗo on, maa fii wota inne ɓe yahaali. Naa ɓen ɗon dey, hara ko imanan wahtisaaban e heɓugol baraaji ko woni mun ɗon. Wa kaana ma'ahu, o wondidi e makko, hatta yusalla alayha, haa juula fure o. Wanaa yahugol tun iwro acca ɗon fure o yaha. Wa yafruqu, o gayna min dafniha, gaa e surrugol mo ngol. Fa innahu, no kanko, yarji'u, o yiltoday من الأجر, immorde e baraaji, بقيراطين, ko wiyetee qiraatuuji ɗiɗi. كل قيراط, kala ko wiyetee qiraat, مثل أحد, no fota e fello Uhud ngon. O heɓay ɗin ɗon ɗiɗi. ومن صلى علي, kala juuluɗo e hoore fure on, ثم رجع, refti o yiltii ɗon, قبل أن تدفن, ko attii fure on no surreede, فإنه, no kanko, يرجع, o ruttoday, بقيراط, e qiraat gooto, bi maana njoddi ko fotata fello Uhudin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Iqaal no innee ɓoggol, ɓoggun, kuntun ɓoggun. Bi maana haywa ɗum o anniyaaki heɓoygol ɗum. Ko yanirta heeferaaɓe ɓen. Riyadu Salihin. Ndaaree ɗum ka woni. Yawnay goy seeɗa. ومنه أيضا. Ha? ومنه أيضا ما جرى لسليمان. وأيضا ما جرى لسليمان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aray ɗen ka Sharhu Riyadu Salihin, ka jallad arano. Hiɗen yewtude fii o wi'eteeɗo Ka'b bun Malikin radiyallahu anhu. Ɓe wi'i ma, ومنه, no jeyaa e mun kadi, أيضا kadi, ما جرى, kon ko dogunoo, لسليمان بن داود, wonande annabi Sulaymaan ɓiɗɗo Daawuda on, annabi Daawuda, عليهما السلام، حينما عرضت عليه الخيل, saanga weeɓitanoo e dow makko pucci ɗin, الصافنات, darorɗi koyɗe tati, الجياد, dogayɗi, في وقت العصر, ka saanga alansara. Safinat, tellement ko ɗe entraîna dogugol, ko yahi yeydi tawi kormolun goo yeeso on kun no adi ni. Ko ɗoo yaa memu ngu ara ngu yehi. No a waɗugol vitesse darora vitesse. Ko a huɓɓin ɗum abana. Ko non ɗii ɗoo ɗi daru. Kadi ko dogayɗi moƴƴa non kay ko suɓaaɗi dogugol, sifotooɓe taarikh ɓe wi'i ko ɗi guluuji 20 wonno, si tawi selliriino. Adi ɗuuɗi a saanga alansara. فغفل فيما عرض عليه عن الصلاة. O welsindori sabu ko ko weeɓitanaa kon gaa juulugol ngol. O welsindii, o juulaali, حتى غابت الشمس, haa naange ngen wirni. فلما غابت الشمس, nde naange ngen wirnino, وهو, tawi kanko, لم يصل, o juulaali, العصر, alansara on, دعا بها, o wi'i yo ɗi adde ga, فجعل, o wattani, يضرب أعناقها, himo soppa daaɗe majji ɗin, وسوقها, e geleeji majji ɗin, انتقاما, yottanagol, من نفسه, immorde wonki makko kin, لنفسه, wonande wonki makko. Fow ko hoore makko woni yottanaade. Ko haɗi wonki makko kin jokki ɗii ɗoo haa wonki makko kin kadi welsindike e juulugol ngol. Ko wonki makko kin, o anndi ko ɓee ɗoo no anndu non ko wonte, من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. Fow ko hoore makko yantata. Ko wonki makko kin sowonsini mo, ko wonki kin kadi non kadi bonnanaa kadi fow e mum. O yottanino wonki makko kin e wonki makko kin. O inni لأنه, sabu kanko, انتقم من نفسه, o yottanike wonki makko kin, التي, kin, لهت, welsindirunooki, بهذه الصافنات, e ɗii pucci darorɗi koyɗe tati, الجياد, dogayɗi, عن ذكر الله, gaa jantagol innde Allah. فقال, o wi'i, إني, no min, أحببت, mi yiɗiino, حب الخير, yiɗugol moƴƴere nden, عن ذكر ربي, gaa jantagol Joomi an, حتى توارت, haa naange ngen wirnoyi, بالحجاب, ka heedoode. ردوها, ruttee ɗi, علي, e dow an ga, فطفق, o naatani, مسحا, himo soppa ɗi, بالسوق, ka gelenji, والأعناق, ka daaɗe. O soppi ɗi fof o wari. فالمهم, wo ko woni muhimmu on ɗoo, أنك, non, إذا رأيت شيئا, si a yi'ii huunde, من مالك, ka jawdi maa, يصدك, no sakko maa, عن ذكر الله, gaa e jantagol innde Allah nden, فأبعده عنك, woɗɗintin ɗum gaa e maa, بأي وسيلة تكون, kala wasiila mo waawi wonirde, حتى لا يكون, haa hara ɗum laatataako, سببا, sabu, لإلهائك, gaa e welsindingol ma, عن ذكر الله, gaa e jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. فإن الذي, no nden huunde, يلهى عن ذكر الله, nde no welsinde gaa e jantagol innde Allah nden, خسارة, ko perdi, كما قال تعالى, wano Allah towɗo wi'irno, يا أيها الذين, ko onon ɓe amanu gondinɓe, لا تلهكم, ta welsindin on, أموالكم, jawle mon ɗen, ولا أولادكم, wanaa ɓiɓɓe mon ɓen, عن ذكر الله, gaa e jantagol innde Allah nden. ومن يفعل ذلك, kala waɗɗo ɗum, فأولئك, haray ɓen ɗon, هم الخاسرون, ko ɓen woni perduɓe ɓen. يقول رضي الله عنه, Ka'b bun Malik o wi'i, فلما تمت لنا, nde timmannoo men, 40 ليلة, balɗe 40 e nder ko men selaa kon men tertaa kon, ay shahru wa asharatu ayyaamin, lewru e balɗe 10, wa kaanal wahyi, ko haqiiqa hari waayu on laatike, qad istalabbat, waayu on dartike. Ko ko ɓe sispanɗaa ɗee balɗe ɗoo fof waayu jippaaki. Ay lam yanzil kullu haadihil mudda, waayu on jippaaki e oo mudda fow. Wa haada, ɗum ɗon non, min hikmatillahi azza wa jal, no jeyaa e ñenƴal Allaahu tedduɗo towɗo on, fil umuuril kabiira, e fiyakuuji mawɗi ɗin, al azima, tedduɗi ɗin. Yastalbitu al wahyi, o jogitoto waayu on, kama fi haadihil qissa, wano ardi non e oo qissa kaabe en ɗoo, wa kama fi qissatil ifki, wano ardi non ka qissa fenugol, hiina inqata'a al wahyu, saanga waayu on taƴuno, an Rasuulillahi, ka e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O anndi suuratu Nuur, ɗum kadi nde ɓe fenuno e yumma men Aisha, ɓe tooñi mo ɗeya tooñe, waayu on wonno kadi haa neeɓi kadi jippaaki. Ɗum no jeyaa e hikma Joomi men, si piiji njani ari, o darnay taw. Wa haada, ɗum ɗoo no li hikmatillahi azza wa jalla, ko hikma Joomi men, hatta yatashawwafa annaasu, haa yimɓe ɓen hara no hatonjini ilal wahyi, e waayu on, wa yatashawwaqu ilayhi, haray ɓe tuuyaa mo, maada yanzilu rabbul alamina azza wa jal, haray ɓe faalaa anndude ko honɗum Alla on jippinta. Anndi ɗum ɗoo ko hikma, o faala fow annda. So darni waayu on, mo bee jooni no faala annde ko honɗum Joomi men ñaawata ɗoo, ɓayle o ñaaway. Mo bee no deƴƴude, Joomi men kay jogitoo haa mo bee hara no humpaa, no tuɗi nowru nanugol ko watta. So addii ɗoo fow nanay ka. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗayno, ɓe arayno ɓe na, ɓe faalaa huunde faa ɓe, ko mbo anndi huunde kay. Ɓe anndi ɓe annda. Ɗon haray mo bee hettii hakkil, faalaama anndude ko honɗum si ɓe haalana mo. Ko ɗum wonno ko hikma Joomi men. Ɓe ni baqiyal wahyu, waayu on heddino 40 laylatan, balɗe 40, ma nazala, o jippaaki. Falamma tammat 40 layla, nde timmunoo balɗe 40 ɗen, arsala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo neluno faade ila Kaabin, faade Kaab, wa saahibayhi, e wondiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, an ya'tazilu, wonde woɗɗitee, nisa, yo ɓe woɗɗito, nisaa'ahum, sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa qad sabaqa, ɗum yawtiino. Hilal bunu Umayya wa Mirarata bun Rabi'i wa Ka'b bun Malik, ɓee ɗoo tato, ɓay yahi haa balɗe 40 ɗen timmi, Nelaaɗo nelno goɗɗo, yaw yeetoɗaa ɓe yo ɓe woɗɗondir, yo ɓe woɗɗondir e sonnaaɓe maɓɓe. Kamɓe e neema taw ɓe gayni. Wa ja'at zawjatu Hilal bun Umayya. Ɓeyngu honno Hilal bun Umayya o ari ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Nelaaɗo. Wa akhbarathu, o humpiti Nelaaɗo bi annahu, sabu kanko Hilal, fi hajatin ilayha, no mari haaju ga e ɓeyngu, e sonnaajo on. Li takhdimahu, fii yo gollan mo. Li annahu, sabu kanko Hilal, laysa lahu khadim, o alaa golloowo. Ɗum ɗoo ko yurmeende nii on. Ɓe woɗɗitiike, kono sonnaajo on tawi no yurmaa moodi mum kon ton kon, o ari o wi'i yo Nelaaɗo newnan mo, o yaha mbay moodi makko alaa golloowo, o yaha o gollana moodi makko, ɓe wondataa e mbalndi kono o gollana mo. Wata o wondir nii yeeso. O wi'i, fa adina laha annabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo newnani mo bi shartin, e shart alla yaqribaha, wonde kono non wata on ɓattondire mbalndi, yaw gollanaa mo ɗum ɗon. Fa qalat, o wi'i, innahu, no Hilal bun Umayya oo ɗoo, laysa lahu, laatanaaki mo fi hadal amri, on fiyaake mo sikkoton ɗo Nelaaɗo, min shay'in, hay huunde, yaani tawi ko faandi, annahu, no Hilal, laysa lahu shahwa, o alaa tuuyo fi nisaa'i, fii sonnaaɓe. O haajaaka e ɗum. Tawi o heɓii duuɓi, tawi o haajaaka e ɗum ɗon kanko. Wa innahu, no kanko, ma zala, tawi kanko Hilal o seeraali, yabki, mo wulla, radiyallahu anhu, mundu amara nabi sallallahu alaihi wasallam, gila Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirno bi hijrihim, ferugol ɓe, ila yawmihi, haa e ngal ñallal makko haada ngal. Li annahu, sabu kanko, ma yadri, o anndaa, maada takunu niya, ko honɗum sakkitorte? Est-ce que ɓe ɓe yaafante ko ko ɓe waɗi? Tawi ɗum ɗoo no aanini mo haa feƴƴiti, haa jooni mo wullude kanko o deƴƴaali. Yaqulu radiyallahu anhu. E Ka'b bun Malik o wi'i, falamma mada ashra layalin, nde feƴƴunoo ashru layalin, balɗe jemmaaji 10, ba'da hada, ɓaawo ɗee balɗe 40, wa kuntu dhata yawmin, mi wonno ñandere goo, usalli, miɗo juula subha, subaka on, ala satihi baytin, e hoore penten suudu, min buyutina, e cuuɗi amen. Li'annahu, sabu kanko, kama marra, wano feƴƴirnoɗen non, kanu radiyallahu anhum, ɓe laatinoke, qad daqat alayhimul ardu, leydi ndin faaɗanii ɓe, bima rahubat, ko ndi yaaji ɗum fow. Tawi ɓittii ɓe, ɓe ɓitti moƴƴa non. Wa daqat alayhim anfusuhum, tawi pittaali maɓɓe ɗin kadi tigi fittiriiɓe e nder ɗum ɗoo. Yaqulu, o wi'i, kanko Ka'ab, fa sami'tu, mi nani sarikhan ewnotooɗo, yaqulu, himo wi'a, wa huwa, tawi kanko ala sal'in, himo e hoore sal'o, wa huwa non sal'o ɗoo ko jabalun, ko fello ma'rufun anndaango fil Madina, Madina. Wa saha, o ewni bi a'la sawtihi, e hito makko towngo ngo, yaqulu, o wi'i, ya Ka'ab bun Malik, abshir, Ka'ab bun Malik welto, hari mo kawre ɓen suudu dow ton. Yaqulu, Ka'abu wi'i, fa alimtu, mi anndi kisan, anna Allaha, no Allah on, qad anzala, o jippini fi faraji, e yolɗinangol lan. Wa rakiba farisun, goɗɗo kadi waɗɗii ton kadi puccu, e minal masjidi, ka juulirde, ya ummu bayta Ka'ab bun Malik, himo fokkitiri ka suudu Ka'ab bun Malik, yubashiru, himo weltinoyde kadi Ka'ab. Tawi oya ewnike goɗɗo ka ƴettitoo puccu fii yo yaaw wata sekku ɗum neeɓira ɗum, waɗa kadi puccu ara. Wa dhahaba, o ari, mubashiruna, ma dhahaba, yahi, mubashiruna, ko weltinayɓe, ila Hilal bun Umayya wa Mirarata bun Rabi'i, yubashirunahuma, hiɓe weltina ɓee ɗoo ɗiɗo, bi tawbatillahi alayhima, ko Allah on jaɓani ɓe kamɓe ɗiɗo tuubuubuyee. Woni unzur, ndaari, ila farhil muslimina, faade welo welo gol julɓe ɓen, ba'du, yoga maɓɓe, bi ba'din, ma'a ba'din, wondude e yoga. Kullun, gooto kala, yas'a, no yaha, wa yarkudu, hino yaccoo, min jihatin, e jiha. Woɓɓe no yaade ka Ka'ab, woɓɓe no yaade ka Mirar, woɓɓe no yaade ka Hilal. Mo bee no dogude, no weltii ko ɓee ɗoo heɓi ɗum ɗoo, oo neema ɗoo. Yaqulu, himo wi'a, wa jaa sarikh, ewniiɗo on ari, wa jaa sahibul faras, ari kadi waɗɗinooɗo on. Fa kanatil bushra, wo welo ngelo ngon non laatanino, lissarikhi, ewninooɗo on, li anna sawta, sabu non hito, asra'u, no yaawi, minal farasi, ɓuri puccu. Anndi ɓe ɗiɗo ɓe ari weltingol, kono ɓay o naniino daande wootere, annen kadi o ɗaa si wowlii ko timmintingol. Kono ko o to wonnoo weltinooɗo mon tigi tigi, ɓay ko bee gooto suɓe. Yaqulu, o wi'i, fa a'taytuhu, mi okkuno mo thawbayya, conci an ɗin ɗiɗi no. Al izar woni wudere nde o haddi nden, war rida e waanaare nden. O ƴettuno ɗi ɗiɗi okki o ewninooɗo on. Wa laysa yamliku, o laatanooki mo jogitee gayrahuma ko wonaa ɗii ɗoo ɗiɗo. Lakin ko woni ista'ara min ahli, o suɓi, o luɓino ka ɓeynguure makko, aw jiranahu maa ka kawtal makko, thawbayni, conci ɗiɗi, fa labisahuma, o ɓornii ɗi, wa a'ta thawbayhi, o ƴetti conci makko ɗi o jeyi ɗin kanko o jonni, hadha alladhi bashsharahu, o weltini. Maari weltike ka. A'tahu, o jonni mo kulla ma yamlik, kala ko o jogini. Ka'ab bun Malik ƴettuno ko jogi kon fow jonni o ewninooɗo. Lakinnaha, ko woni tun, nde ewnande ɗoo, wallahi, bushra, bushra ko welo welo, azimatu, mawɗo ni kadi, an yanzila Allahu fii, yo Allah jippin, tawbatahum, tuubuubuyee maɓɓe on, wa yamunna alayhim, o moƴƴora e dow maɓɓe, bi tawbati, tuubuubuyee. Ɗum ɗoo pellet ko welo welo mawlana. Thumma nazala mutawajjihan, refti kanko Ka'ab o jippi ka hoore penten suudu, o fewti ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, o fokkitiri ka Nelaaɗo fil masjid, tawi Nelaaɗo no ka juulirde. Wa idha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a juwaali tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa jazahu Allahu an ummati, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude ga e mofte maɓɓe ɗen, khayran, ko ɓuri moƴƴude. Qad bashshara nnasa, hari ɓe weltinirino yimɓe ɓen ba'da salati subhi, ɓaawo julde e subaka nden, bi anna Allah, sabu Allah on, anzala, o jippini tawbatahu, tuubuubuyee makko on, ala haula'i thalatha, e dow ɓee ɗoo tato, Ka'ab, Hilal e Mirara. Li annahu, sabu kamɓe Nelaaɗo, yuhibbu, hiɓe yiɗi, min ashaabi, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, wa ummatahu, e mofte maɓɓe ɗen, ila an yatuubu, faade yo ɓe tuubu, wa yarji'u, ɓe rutto, ila Allah, faade ka Allah. Darto ɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Qur'an on jooni. Ɗo kadi ko ndaare ka wonde no. Na Qur'an. Ko qissatul ko waɗa, Asanabil, 91. As-Sayf. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray nde deftere men wi'eteende Al-Insha'u As-Sahih. Hara hiɗen ka qissatu lil mutala, qissa fii rewtagol ngol. O wi'i, baynama kana ahadul fallahiina, tuma nde laatinoo gooto e remooɓe ɓen, yatanazza'u, himo jinda, ma'a ibnihi, wondude e ɓiɗɗo makko on, fil haqli, ka jardin, maa ka ngesa, qubaylal hisadi, ka takko soñugol. Qubayl ko ka ɓuri ɓattaade ɗum, woɗɗaa hay seeɗa soñugol ngol, bi maana way wa si ɓenndii awa. Qala lahu waladu, ɓiɗɗo makko wi'ani mo, unzur, ndaari, ya abi, ko ayo baaba, ila hadhihi sanabil, faade e ɗee dukke, almurtafi'ati, ɓantiiɗe, fil fada'i, ka weeyo. Tawi dukke goo no ton, ɗe ɓantii fewti ka weeyo ni sat. Woni ndaari ɗee dukke ɗoo. Innaha non, ngee dukke ɗoo, ajmal, ko ɗe ɓuri labeede, min tilka allati, e ɗii ɗee ɗaa, tanhani, ɗe no liiƴi, ilal ardi, ka leydi. Wa aktharu fa'idatan, ko ɗe kadi fontiiɗe fewti dow ɓuri marde kadi nafoore e ɗi junnitiiɗe ɗen. O compare kanko ɓiɗɗo on, fa dahika walidu, baaba e makko kisan jali. Tawi o anndaa ngesa ka. Fa qatafa sumbulatan, ben makko taƴi dukkal, min kulli naw'in, nooneeji ɗin ɗiɗi. Ben makko taƴi dukkal e ɗee dukke fewtuɗe ka asama, o taƴi dukkal e junnitiiɗe ɗen, o taƴi ɗe fow o addi. Wa qala li waladihi, o wi'ani ɓiɗɗo makko on, unzur, ndaari, ya bunayya, ko ayo ɓiɗngel an. Innal sumbulata allati, ngal dukkal ɗoo, ajabatka, hawnungal ma, hiya farighatun, ngal ko yewngal, minal habbi, e gabbe. Gabbe alaa, ko ɗum si ngal fewti dow. Ngal ngal innuɗaa ɗoo no mari nafoore ɗoo, ngal no ɓuri ngal junnitingal. Ngal ɗoo ko yewngal, abbere alaa ga, ndaari. Ko ɗum waɗi si ngal fewti dow. O inni wallati ngal lam tu'jibuka, ngal hawnaali ma, mala'a ko heewi ngal bil hububi gabbe, athaqilati tedduɗe, ko ɗum junniti ngal. Ko wanngal gabbe tedduɗe, ko ɗum junniti ngal, ko ngal ɗon woni welaali ma, ko ngal woni hawnaali ma. O inni hakada ko wano ni aydan kadi, humul ashkhasu yimɓe ɓen kadi. Sika no yi'irɗaa ɗee ɗoo ɗiɗi dukke ɗoo, fewtungal ka weeyo ngal e junnitingal ngal, ko nii kadi yimɓe ɓen wa'i. O inni falladina ɓen yarfa'una ru'usa, ɓe no towna ko'e ɗen dow, fewta dow, takabburan mawnitagol, mawnintinagol, wa ajrafatan e townintinagol, laysa lahum laatanaaki ɓe fil ula e toowugol ngol, qimatun, qiima, tuzkar mo no jante. Mo yi'ɗaa no towni daande no fewti dow, anndu wanaa alaa importance e ko kala ko innetee toowal, haray wanaa o jeyaaka e toowuɓe ɓen. Amma alladina, amma ɓe, yatawada'una, ɓe no yanki, no jippitoo, fahum kamɓe min ashabil uqul, ko ɓe woni joomiraaɓe hakkillaaji, alkabirati mawnuɗi, annadijati ɓennduɗi ɗi. Kamɓe a yi'ay ɓe jiiɓi, ɓe uggini, ko ɓe, hiɓe jippiti, ko ɓee ɗoo woni waɗɓe gabbe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Ha? Na? Ko mawnintinaare. Takabbur. Qur'an. Ɗo kadi ka wonɗo. Nta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu, ko ayo annabaajo, idha ja'aka al-mu'minatu, si sonnaaɓe gomɗinɓe ɓen arii ma, yubayi'naka, yo ɓe yeeyondir e ma, ala alla yushrikna billahi, gaa e wonde ɓe sirkantaa Allahu shay'an hay huunde, wala yasriqna, ɓe wujjataa, wala yaznina, ɓe zinataa, wala yaqtulna awladahunna, ɓe warataa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, wala ya'tina, ɓe addataa, bi buhtaanin, tooñe, yaftarinahu, ɗe ɓe fefindii, bayna aydihinna, hakkunde yeeso juuɗe maɓɓe ɗen, wa arjulihinna, e koyɗe maɓɓe ɗen. Wala ya'sinaka, ɓe lunndataako ma, fi ma'rufin, e moƴƴere. Haray fa bayi'hunna, yeeyondir e maɓɓe, wastawfir lahunna Allah, insinanoɗaa ɓe ka Allahu on. Inna Allaha, no Allah on, ghafurun, ko suuro bakkaatu, rahimun, yurmeteeɗo. Ɗum ɗoo ko bay'aaji ɗin, Nelaaɗo on, alayhi salaatu wassalaam, yeeyondirgol maɓɓe e worɓe ɓen, ko salmondirgol ngol ɓe wanno. Ammaa yeeyondirgol maɓɓe e sonnaaɓe ɓen, kamɓe ko ɓe wanno, ko janngangol ɓe oo aaya. Janngani ɓe aaya on haa ɓe gayni, Ɓe wi'i ko ɗii ɗoo woni shartiiji ɗi Allah o jippini ɗin, si on jaɓii ɗii ɗoo, yeeyondiren e hoore Islaamu. Sonnaajo goo darii, Hindu bintu Utba, ɓeyngu Abu Sufyaan. O wi'i kanko dey taw ɓe o lanndoo si o yeeyondire. O wi'i moodi makko Abu Sufyaan ko marɗo jawdi kono no satti ɓurɗo. Jonnataa mo ko yonata. Jooni non e nder ko jonta mo dépense kon ɓay alaa yonde, himo yaade ƴetta ton ko Abu Sufyaan anndaa e mun, o yaha o ɓeydita fii yo yonu. Ɓay non ɓe yeeyondirte wota ɓe wujju, yo ɓe faamondirii ɗon taw si tawii o yeeyondiri e ɗun. Anndi no jeyaa e ko anndirtee neɗɗo taw ko haaldaa kon o laatinaali, wi'ugol miɗo ɓaawo mon ko wi'uɗo woo. Wallahi. Kala neɗɗo mo yi'uɗon, meɗen ɓaawo julɓe ɓen, awa ko haalduɗon to, meɗen ɓaawo. O yewtay tun, o aray tun, o inna min si lanɗo mi wi'ataano ɗun. Alaa ko woni bonnande en haldigalji ɗin fow, sinaa ɓe tawaaka ka haldigal. Ko ɓe woni bonni. Ɓe inna meɗen tawti. Ko wi'uɗon woo ko enen. O wi'ay tun ɓe inna ɓe tawa. Ɓee ɗoo non ko sonnaaɓe. Ko honɗun ɓe wi'i? O wi'i taw min de eɗen haalda taw, enen e Nelaaɗo ɗon ko honno? Ɓe wi'i, si a ƴettay ƴettu hara o anndaali kono ƴettaa bere ko yonata ko ɗun ɓay mo mari feere. Goɗɗo goo wi'i Nelaaɗo menen de hannde hari sonnaaɓe ɓe wullana yimɓe faatunde, ɓen no wooduno. Si goɗɗo maayi, neene maa maayi, maa ben maa, maa musiɗɗo maa, yaha yoɓaa mo hara o saaka conci, o hawka, o sanca, o tallo, o wulla, no waawi yimude, taarondira, linta. Ɓen no wooduno. Goɗɗo non tawi no ɗon no yoɓunoo goɗɗo wullani mo ko neene makko maayi. O wi'i Nelaaɗo ɓay o wi'i ɗun ɗoo wattaake, haray dey min kan neene an nde maayi non miɗo ñawlinoo woɓɓe. Jooni non haray ɗoo eɗen yeeyondira accee mi yoɓoyata. O immi o yahi ka dambugal ɓe, o waali, o talli, o sanki sukundu ngun, o wulli, o taarondiri, haa o gayni so ari o yeeyondiri e Nelaaɗo. Ɓe si inni tabiti ɓe firtay. Naafiyaagal alaa. Ko ɓe watta kon fow ko conviction ɓe waɗirta. Jooni men wi'i si tawii ɓe aɗanii ma ɗun ɗoo, o addugol tooñe, e ɓe fefinde hakkunde juuɗe maɓɓe e koyɗe maɓɓe, ko zina. Sonnaajo o yaha o waɗa zina nokku goo hara o hukka ɗun e ɓeynguure nde on tigi anndaa. Rewɓe buy no waɗa ɗun. Ɓe wonɗa, ɓe woɗɗondira e moodi maɓɓe, si ɓe anndii ɓe ƴettii reedu, ɓe pallitoo, ɓe memmina problème, ɓe inna ɓe yaha ka moodi maɓɓe. Sonke si ɓe hewti, ɓee to ɓe weeɓitanoo mo fii yo ɓe yiidu balɗe ɓe na kanko e baaba boobo. No jeyaa kadi e warugol ɓiɓɓe ɓen kadi ɓe yeeyondirnoo ta ɓe waru ɓiɓɓe ɓen. No jeyaa e mun non ƴettugol piko hara jibintaa haa maaya. No jeyaa e waru ɓiɓɓe ɓen. No jeyaa e bonnugol deedi ɗin. No jeyaa e jibingol haa gayna liɓa ɗoo maaya. Ɓay en yi'ay ko wonaa ɗee ɗoo. Ɗun ɗoo fow ko warugol ɓiɓɓe ɓen. No jeyaa e ko ɓe yeeyondiranoo si ɓe jaɓii ɗun, on tuma ɓe naata Islaam. Si ɓe jaɓii ɗun, jooni men wi'i yeeyondire maɓɓe. Ɓaawo ɗun toranoɗaa ɓe Allaahu yo yaafano ɓe ko ɓe feƴƴini kon. O yaa ayyuhalladhiina, ko onon ɓe amanu gomɗinɓe, laa tatawallaw, wota weldu dey qawman e yimɓe, ghadiba Allahu alayhim, ɓe Allaahu tikkani. Qad ya'isu, ɓen taƴike, minal aakhirati, e laakara on, kama ya'isal kuffaaru, wano heeferaaɓe ɓen taƴori non, min ashaabil qubuur, immorde e yimɓe qaburuuji ɓen. Wota on jaɓu weldugol kon ɓe Allaahu on tikkani, ko haɗi Yahuudi. Ko haɗi ɓe janngi ɓe salii gollitirde. Kala kadi neɗɗo jannguɗo salii gollitirde ko janngi kon, haray o naatii e laawol maɓɓe ngol. Wota non o weldu e ɓen. Ɓen ko taƴiiɓe fii laakara ɓen. Wano ɓee yimɓe maayuɓe keeferaaku naati ka qaburuuji, ɓee no anndi aljanna ɓe ɓaadi. Ɓee taw weldu e maɓɓe. Suuratu Saffi, simoore nde no yewta saffeeji ɗin ka jihaadiiji. Bismillaahi, fuɗɗorinde Allaahu Arrahmaan, huɓɓuɗo men, Arrahiim, merdiɗo men. Ko sabbaha lillaahi, subbunhinanike Allaahu. Maa fi samaawaati, kala ko woni ka samaawuuji, wa maa fil ardi, ko woni ka leydi. Wa huwal aziiz, kanko woni fooluɗo e laamu makko, al hakiim, ñeeñuɗo e golle makko. O yaa ayyuhalladiina, ko onon ɓe amanu gomɗinɓe, lima taquluuna, ko honɗun wowlanton, maa laa taf'aluuna, ko on waɗtaa. Ɓe wi'i o aaya ɗoo, sahaabaaɓe wi'ino yo Nelaaɗo haalan ɗun ko ɓurata welde Joomi men e golleeji ɓe golla. Ɓe wi'i ko ɓurata welde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa e golleeji ɗin fow ko al iimaan billaahi wal jihaadu fii sabiilihi. Ko gomɗingol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa e waɗugol jihaadi. Ɓay ɗun wi'aama, jooni non jihaadi ndin farlaama, on tuma ɓe fuɗɗii wi'i, ko annoo Joomi men acca haa ɗun ɓurani, hara waɗiraaka nii, nganto waɗa ɓe. Joomi men wi'i, ko honɗun wowlanton ko anndon on waɗtaa? Fii honɗun? Siga no wi'irɗen naane ni, wi'ay ɓe ko wi'oyɗon woo ko enen gootum, arata ɓe firti. Oy, ko honɗum waɗanton ɗum? Oy, kabura mawni, wallahi, maqtan tikkere, indallahi ka Allahu, an taqulu nde wowloton ma la taf'alun ko goɗɗo. Mawni, ndaaree ɓe sonnaaɓe ɗo, ɓe wowli ko ɓe watta ko. Ɓe wi'i no yeeyondirta haa men laɓɓina ɗum ɗon taw ɗin problèmeji ɗon. Si tawi men tabitii ɗon, on tuma yeeyondiren. O inni, inna Allaha no Allah yuhibbu alladhina, imo yiɗi ɓe, yuqatiluna ɓe no haɓa, fi sabili e ɓantugol laawol diina makko ngal, saffan haray ɓe saffini, ka annahum a sikkay kamɓe bunyanun ko ɓe maadi marsuusu feppindiraandi. Hara saffeeji ɗin no feewi yet, saffawol ngol ɓe hocci wo, ngo yahay haray ngol dogondiri no feewi yet, ɗum no wela Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴa. Wa idh qala Musa, janto nde Annabi Musa wi'anno li qawmi yimɓe makko ɓe, ya qawmi ko onon yimɓe, lima tu'dhunani ko honɗum lorranton mi? Wa qad ta'lamuna ko haqiqa hiɗon anndi anni no mi rasulullahi ko mi nelaaɗo Allah ilaykum faade. Ɓe ɓe lorruno Annabi Musa lorra muuso ka mettuka non. Ɓe watti mo aybinde ɓe inna, ey mo mari ella ka nder conci makko, ɓay o ɓortodata e maɓɓe o looto, ko suuɗoto looto tawi mo hersa moƴƴa. Annabi Musa non tori Joomi men, moodi ittanan ko ko ɓe woni mi wiide metti lan. Ɓen mi wi'a wa mi itta. Annabi Musa yahi, ɓorti conci mun ɗin fow fawi e hoore hayre. Fuɗɗi lootagol tun, hayre nden fokkiti. Annabi Musa jokki. Ɓe abbondiri. O rewi ka yimɓe, hayre nden rewi ka hakkunde yimɓe. Musa rewi hakkunde yimɓe ɓen. Ɓay ko huli ko aybe on. Ko bee ɓe yi'a ɓe annda wanaa goonga on. Ɓay ko ɗum o huli. Tawi himo waawa no ñande o jibina. Ɓe yi'i mo ɓe tawi alaa fotuɗo ɓanndu, alaa labaaɗo tagu dewte Annabi Musa. Ko ɗum wonnoo ɓe, ko honɗum lorranton mi, hiɗon anndi ko mi nelaaɗo faade mon. Ɓe lorri mo moƴƴa non kanko Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Falamma zaghu, nde ɓe ooñino, azagha Allahu qulubahum, Allah on hooƴi ɓerɗe maɓɓe. No faaliraɗaa o, joom men ko inni ko ni walli ma te walla. Nokku goo inni wa hadaynaahu najdayn, imma shakira wa imma kafura. Hey, faalaaɗo jokkude diina hinon kay ka laaɗi. Yoɓugol alaa e diina. Faalaaɗo jokkude keeferaaku no ɗaa ko yoɓugol tun keeferaaku e bon. Ka jokkuɗaa woo o tabintinte ɗon. Himo jokku mo. Wallahu, Allahu la yahdi, o fewntaa al qawma al fasiqina, yimɓe faasiqiiɓe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam.